Süsiniku jalajälg on üks sügavamaid, mida me oma tegevusega loodusele jätame. Ometi me tahame elada soojas toas ja aeg-ajalt sõita ka sinna, kuhu hing ihkab. Täna uurimegi kahte võimalust, kuidas teha nii, et see jalajälg keskkonnal oleks võimalikult väike, aga samas ka inimlooma elu mugavamaks teha. Väike õhk ja merevesi, need me sõbrad kolmekesi. Oli kunagi populaarne lööklause, mis pidi inimesi meelitama tervislikuma eluviisi juurde. Need samad kolm tegurit, päike, õhk ja merevesi, on täna kohal seal, kus räägitakse küttesüsteemidest. Päikese energiat salvestades saame näiteks vett soojendada. Õhksoojuspump soojendab ära meie toa. Kuidas aga kasutada merevett küttesüsteemis, seda hakkamegi kohe uurima. Järjest enam püüavad suured ettevõtted liikuda sinnapoole, et oma tegevuses jätta maha võimalikult väike jalajälg. Nii on lood ka Tallinna sadamas, mille uus kruiisiterminal on saanud endale üsna haruldase mereküttesüsteemi, mis ei saasta keskkonda ega kuluta maavarasid. Selline suur uus hoone, nagu see kruiisiterminal on siia kujuteldamatu, milliseid energia selliseid vooge see endast läbi laseb sisse ja välja. Tegelikult, kui me hoonet vaatame, siis on hoone koosneb, kuidas öelda, betoonist ja on siis need tehnosüsteemid. Kõige olulisem tehnosüsteem, see kõige energiakulukam on tegelikult on see küte. Et selleks me kasutame siin merekütet, mida igal ühel ei ole koos. Siin me võtame merevest soojust, anname siis külmema vee tagasi merre, aga selle soojuse kasutame siis selle hoone kütmiseks ära. Seda sama soojus kasutatakse nii põrandakütete kütmiseks kui ka ventilatsiooni õhu kütmiseks, et oleks kogu aeg siin võimalikult säästev ja hubane keskkond, et mis oleks tervisele ohutu ja kõigile kõige paremas keskkonnas. Tanel, kuidas saab mereveest toa sooja? No, siin vahel kasutatakse tavalist tegelikult maasoojuspumpa. Et ta töötab nagu, kuidas maasoojuspump töötab, põhimõtteliselt nagu külmkapki, et samal tehnoloogial, et aga lihtsalt tavalise maakollektori asemel võtame me sooja merest. Kuna maad nagu siin piisavalt ei ole, kus võtta ja meri on kohe kõrval, siis on seda hea merest võtta, aga põhimõte on tegelikult täpselt samasugune nagu tavalise maakütte puhul. Ehk teisisõnu kui tavalise maakütte puhul pannakse torud koos külmaainega soojusenergia ammutamiseks maa sisse, siis kruiisiterminali merekütte jaoks ehitati spetsiaalne betoonist soojusvaheti. Sinna sisse paigaldati torude süsteem, peale aga pumpatakse merevett. See nüüd ongi põhimõtteliselt siis see soojusvaheti ise siin. See on nüüd maa sees põhimõtteliselt, see pealt nüüd kaetakse veel mingite ilusamate kividega ära ja põhimõtteliselt on see kuskil 2,5 meetrit sügav ja põhimõtteliselt on see nüüd betoon seitest laburint, kus vesi peab siis läbi käima. Ja iga seina sees on nii-öelda siis need torud, mis muidu lõhad maa sisse, on siin seite sees ja läbi nende seinte siis seda merevee soojus sinna soojuspumbaga võetakse. Soojusvahetis toimib lihtne füüsikaline seadus, mille järgi kandub soojus soojemalt kehalt külmemale. Nendes torudes ringleb külmaaine glükool, millele merevesi oma soojuse edasi annab. Timo, mis imelikus teemapargis me praegu oleme? Mingid torud väänlevad, juhtmed keerduvad, mingisugused kellad ja viled susisevad ja annavad signaali. Kas see on nüüd see selle merekütte aju või? Jah, see on nagu selle hoone soojussõlm. Aha, soojussõlm. Meie vaataja tahaks teada, mis moodi tuba soojaks saab mereveest. Tuba saab soojaks niimoodi, et siit sirkuleerib siis külma aine, milleks on glükool, merevee soojusvahetisse. Sealt ringleb ta tagasi, siit võetakse see soojus ära sellest glükoolilt ja suunatakse hoone küttesüsteemi. Ja kaua selline tsükkel siis aega võtab enne, kui päris nullist läheb, ma ei tea, 22 graadine näiteks?
No see on ikka pidevalt, peab olema töös. Ja kui on väga külm talv, siis tuleb natuke elektriga juurde ka kütta või mitte? Ilmselt küll, jah. Võib ette tulla sellised perioode ka, kust merest ei saa nii palju sooja kätte ja siis on vaja seda kompenseerida siis elektrikütta. No äkki ikka panete mõned kahe lahjud ka. Jääb ära. Jääb ära kindlasti, jah. Kruiisiterminali mereküttesüsteem on ainulaadne ka selles mõttes, et peab töötama erilistes tingimustes. Küttesüsteemi projekteerimisel tuli arvestada nii laevaliiklusest tekkiva turbulentsiga kui Läänemere võimaliku jäätumisega. Teame, et Eestis on merevesi ju väga külm. See ongi siin kõige suurem väljakutse, et meil merevesi langeb siin põhimõtteliselt kuskil 0 graadini või miinus 0,2 isegi ja miinus 0,4 juures hakkab ta juba külmuma. Et kõige suurem väljakutse ongi see, et kuidas see soesid kätte saada, kui klassikalised meresoojusvahetid on metallist ja või titaanist või roostevabast metallist ja suhteliselt pisikesed plaatsoojusvahetid, siis siin me lihtsalt esitasime ta nii-öelda betoonist ja suurema ja massiivsema, et anda rohkem seda vee ja soojusmassi. Oleks ka võimalik klassikaliselt merekütid teha need sama maatoru, mis on, paned ka merepõhja. Aga merepõhi on selline, siin on see keeruline, kuna liiguvad kruisilaevad sisse välja, tugevad hoovused tulevad sõukruvidest, võib-olla laseb hädakorral mingi ankru veel põhja ja ütleme niimoodi, et see püsivus on nagu suhteliselt keeruline siin tagada. Siis valisimegi selle meetode, et tuleb lihtsalt selle merevet läbi pumbata. Sees on siis selline nagu põhimõtteliselt nagu üks selline autoradiaator või? Jah, ta on sõgeda 10 sentimeetriste vahedega põhimõtteliselt nagu plaatsoojus vaheti, aga lihtsalt mitte metallist, vaid betoonist. Betoonist sellepärast, et merevesi teda nii-öelda ära ei sööks, jah, et ta võimalikult kaua püsiks. Mõlemast otsast pumbatakse vett peale, vesi käib niimoodi ribide vahel läbi ja teisest otsast välja. Ja ta käib korda mööda, on kaks pumpa, kord ühelt poolt, kord teiselt poolt. Ja kui see esimest korda tööle hakkas see klapisüsteem, kui palju rõõmuse vist? Praegu meil 70%. Onudega seisite. Me kõik seisime niimoodi kaamerat käes, aga siis meil pumbad 100% peal jää, kui esimest koda kappa ames, saavad sõksid pauguga, et meil kõik näevad märjad ka. Niimoodi pritsis siit ühes kohe. Kui suur on siis oht, et see ära külmub siin meie talves? Mis siis üldse saab, kui see ära külmub? Siis see jääb tuba ka külmaks või mis? No siis tuleb ära sulatada tõenäoliselt, aga ma olen mingi üritan niimoodi arvutada, et ta ei külmuks. Me loodame, et ta ei külmu. Esimesest jaanuarist siia ma olin ta nüüd töödanud. Maailmas otsitakse pidevalt uusi lahendusi, kuidas toota soojusenergiat võimalikult väikese süsiniku jalajäljega. Kui elektri tootmisel näeme suurt potentsiaali tuuleenergias, siis kaugkütte puhul, kus põletatakse palju, on heitmete vähendamine siiski keeruline. Siin me kindlasti jõuame siis ka soojuspumpadeni, mis on üks võimalus selleks ja mida järjest rohkem võetakse kasutusse nii hoonetes, aga ka siis suuremates küttelahendute ka kaugküttevõrkudesse on võimalik paigaldada soojuspumpasid ja siis me liigume elektrikasutuse suunas, aga selle elektriga toodetakse väga suur kogus soojust. Et kui need soojuspumpad on efektiivsed, siis nad suudavad 1 kilovatt-tunni elektriga toota kuskil 4 või 5 kilovatt-tundi soojust ja sellisel juhul on see väga efektiivne lahendus. Kas see on tavapärane praktika juba suurtes arenenud riikides, et suuri ühiskondlike hooneid näiteks köetakse mereveega? Merevee soojus ja soojuspumpade kasutamine, kindlasti see ei ole tavapärane lahendus, aga soodsate meretingimuste korral, kui merevesi on sügav, siis selliseid lahendusi soojuspumpadega nii hoonete kütmiseks kui jahutamiseks on näiteks Rootsis ja Norras kasutatud küllaltki palju. Et seal on iseloomulik, et rannikul merevee sügavus on võib-olla üle 10 meetri ja siis on seal aastaringselt tagatud merevesi, mis ka kõige külmemal talvel ei jäätu. Selliseid lahendusi on, aga Eesti kontekstis need on veel üsna haruldased ja meid iseloomustab ka see, et meie rannik ei ole nii sügava mereveega, mille tõttu talvel me oleme mõnevõrra keerulistemas tingimustes, aga neid lahenduse järjest kindlasti tekib ka Eestisse juurde, sest merevees on loomulikult väga suur potentsiaal nii kütmiseks kui jahutamiseks. Aga nüüd suvel, kui päike siia sisse paistab sirgelt, siis on vaja jahutada jälle.
No jahutada on jah, see on üks suuremaid väljakutseid tänapäeva hoonetel, et nagu ma ütlesin, me saime nüüd merest saime soojust, nüüd kasutame seda mere jahedust hoopis teistmoodi ära, et hakkame nüüd seda merest seda jahutust võtma, võtame selle jahedama vee, jahutame jahutustorustiku ja süsteeme ja anname siis selle hoones oleva sooja energia, anname siis nüüd uuesti merele tagasi, mille tõttu siis me saame siia sellise keskkonna, nagu me näeme, et siin on need klaasfassaadi on siin väga palju, et noh, ütleme, passiimaja hoonets välja ei anna, et see, aga arhitektuurselt, et oleks mõjuv ja hea hubane kasutada, siis jahutus on üks suurema koormusega elemente siin hoones üldse, see tähendab, et meil on väga palju vaja, et küll arhitektuurselt on siia kaasa aidatud, siin on olemas nagu suuremad saalid ja hallid asuvad siis põhja poole, mis tähendab, et siia päike nii palju ei ole, aga kui näiteks tahad restorani tulla, kus on niisugust lubasust vaadet päikest näha, siis need on lõunapoolse küllaga, kus on siis näha päikest, aga noh, mis eeldab siis rohkem jahutamist. Teoreetiliselt võiks näiteks Tallinna lahe põhja kõik katta torudega terve linna ära kütta. Kas see teoreetiliselt oleks võimalik? Kui keegi garanteerib, et need torud seal terved püsivad ja ma ei tea, kuidas siin on väris sügavale, seda, kui liha seda paigaldada on ja need torud lähevad maru pikaks, et sealt üldse jõuaks vedeliku läbi pumbata. Kõik need küsimused keegi ära lahendab, siis teoreetiliselt oleks võimalik. Umbes 5-6 aasta pärast sõidavad läbi Eestimaa uued kiired rongid. Täna tundub see projekt ikkagi veel üsna hoomamatu, sellepärast, et pöörane ehitustegevus veel kuskil silma ei riiva. Aga selge on see, et seoses Rail Balticu tulekuga meie keskkond muutub. Asume rääkima sellest, millised on Rail Balticu keskkonna mõjud ja kuidas neid hinnatakse. Mida päev edasi, seda lähemale tuleb hetk, kus Eestis 213 kilomeetrise uue kiire raute ehitamine üsna hoogsalt peale hakkab. Rail Balticut on tänaseks planeeritud 10 aastat, tuues kokku eri riikide poliitikud, teadlased, insenerid, keskkonnaspetsialistid ja muidugi kõik need inimesed, kelle elukeskkonda loodav rautetrass igapäevaselt mõjutama hakkab. Ingrid, ametipoolest Rail Balticu keskkonnaspetsialist, me seisame sinuga harilikul Kohila mägismaal. Kuidas nüüd Kohila puutub kokku Rail Balticuga? Kohila puutub Rail Balticuga väga tugevasti kokku, ehk siis, et me oleme siin samas mäeotsas ja samamoodi näeme me seda kohta, kuhu tuleb siis Kohila peatus ja kus hakkab siis Rail Baltic üle siis suure tee sõitma. Ehk siis, et see on siis kõige lähim punkt Kohila alevile, kus me siis Rail Balticuga kokku puutume. No, Kohila inimesed on Rail Balticu loomisel tegelikult omajagu kaasa rääkinud ja seda on neile võimaldanud kogu see keskkonnamõjude hindamise protsess. Mis asi see keskkonnamõjude hindamine üldse on? Keskkonnamõjude hindamine on selles mõttes niisugune pikk protsess, kestab umbes 2 aastat ja kõigepealt siis koostatakse kava, kus siis inimesed saavad ka tegelikult juba kaasa rääkida. Kavas kirjutatakse ära seda, et mida hakatakse hindama, kuidas ja kes hakkab, siis toimub sellele samamoodi avalikustamine, avalik arutelu ja pärast seda hakatakse siis mõjusid hindama. Ja kui ükskord siis mõjud on hinnatud, siis taas jälle inimesed saavad öelda oma arvamused avalikustamise ajal ja avalikul arutelul. Hinnatakse just täpselt seda, mida me siin kõik praegu silmaga näeme ja tegelikult seda, mida me ei näe. Et kui me vaatame siin, et on taimestik ja loomastik, et me hetkel ei näe, et siis tegelikult ka üks osa on ka inimene, keda me hindame ja mõjusid siis ka inimesele. Aga tegelikult on õhk, vesi, pinnas, kliimamuutused, ja ka need kaitsealused objektid, mis meil on, ja ka isegi arheoloogia on tegelikult see, kuhu me lähme siis keskkonnamõjude hindamist viivad läbi küll jah oma ala eksperdid. Meie Rail Balticus hindame ja kontrollime nende tööd, et aga inimestele ka muidugi see, et tegelikult ei pea ootama siis avalikustamist või avaliku arutelu konkreetselt, vaid et inimesed, kui saavad ka minna Rail Baltic Estonia kodulehele, kus meil on ka kaardimaterjal olemas ja kuhu me lisame jooksvalt siis täiendatud informatsiooni, mis on laekunud projekteerimise käigus, kus siis inimesed saavadki näha, et kus kohas on müradake seinad, millised on siis hinnangulised maavajadused ja kui küsimuste korral otse loomulikult siis pöörduda meile igal ajal, absoluutselt ei ole vaja oodata ära siis avalikustamise perioodi kuidagi moodi keskkonnamõjude hindamise aruande osas. Lihtsustatult käib keskkonnamõjude hindamine nii, et erinevad hoolega valitud spetsialistid uurivad kokkulepitud programmi alusel mõnd projekti, meie tänasel näitel Rail Balticut.
Tõde on muidugi see, et ilma põhjalike keskkonnamõjude hindamiseta ei sündi täna ükski maantelõik, tuulepark või tehas. Selline põhjalikkus on võrdlemisi uus, aga tagab tellijale selle, et kui kopp lõpuks päriselt maasse lüüakse, pole enam ootamatusteks ruumi. Rail Balticu mastaapide juures just kõik keskkonnamõjude hindamise põhjalikkusest olenebki. Hendrik, millega su ettevõte tegeleb? Meie ettevõte Skepast ja Puhkim tegeleb siis projekteerimise ja erinevate konsultatsiooniteenustega, mille hulka kuuluvad siis planeeringute koostamine ja keskkonnamõjude hindamine. Et sellist projekti ei ole, millel ei ole üldse mingit keskkonnamõju. Ja siis see keskkonnamõju hindamine ehk lühendatud KMH, nii nagu me teda siin samas ringis kutsume või valdkonnas kutsume, et see siis tegelebki selle tegevuse eelkõige oluliste keskkonnamõjude välja selgitamisega. Ja püüab leida siis sellise lahenduse, et millel oleks võimalikult väike keskkonnamõju, siis nii loodusele kui ka inimestele. Ehk siis keskkonnamõjude hindaja teeb kõik vajalikud uuringud ning pakub tellijale ka lahendusi, kuidas projekt võimalikult väikese jalajäljega valmida saaks. Rail Baltic on selgelt Eesti kõige mastaapsem projekt läbi ajaloo ja tõenäoliselt ka lähitulevikus. Ei tule teist sarnase suuruse mahuga projekti. Ja see tähendab ka, et selle projekti keskkonnamõju hindamine on siin läbi ajaloo üks kõige mahukamaid ja suuremaid ettevõtmisi. Ma arvan, et eestlane on tänaseks harjunud, ma ei tea, tuulepargi loomisega või neljarealiste maanteede rajamisega, mis kõik meie keskkonda muudavad, aga raudtee ehitamine on meile ikkagi üsna hoomamatu projekt. Et kui suur on siin nüüd nagu keskkonnahindajate sellise inimliku eksimise roll sisse arvestatud, et need teie tänased hinnangud võib-olla 10 aasta pärast ei peagi paika? Keskkonnamõju hindamist viib läbi ekspertrühm, kuhu siis Rail Balticu osas kuulub paarkümmend inimest, paarkümmend oma ala asjatundjat, eksperti ja oskab siis anda hinnangu, olgu see siis taimestiku, loomastiku, müra seisukohalt, milline on see raute tulevane mõju. Ja annab siis omapoolse prognoosi, et kas see mõju on oluline, negatiivne, on ta selline vähene. Ja kahtlemata on tegemist ekspert hinnanguga, et ega me ju 100% ette ei tea, et mis moodi peale ehitust see keskkonnamõju avaldub. Aga selleks on ka keskkonnamõju hindamises olemas selline monitooringu ja seire kava, mis siis näeb ette, et näiteks kui me räägime mürast, et kui see raute on valmis ehitatud, et siis on kindlasti mõistlik teha ka sellised kontrollmõõtmisi. Et minna siis sinna juba raute äärde, kus rongid sõidavad ja mõõta üle reaalsetes tingimustes ja saada siis need tulemused, mida saab võrrelda keskkonnamõju hindamise tulemustega. Ja ma täna usun, et need väga palju ei saa erineda. Et meil ikkagi on siin kogemustega pädev ekspertrühm, kes annab parima võimaliku oma hinnangu siis nendele keskkonnamõjudele. Rail Baltic hakkab jooksma läbi 3 maakonna, Pärnuma, Raplama ja Harjuma. Maakonnad omakorda on jaotatud 8 mõtteliseks lõiguks. Et ka huvilised kogu seda pöörasta andmete ja analüüsi tampsu läbi närida jaksaksid, pannakse ka info üles konkreetsete piirkondade kohta. Nii ei pea näiteks Kohila põhjavee pärast muretsev inimene, kui ta muidugi ei soovi, lugema, mis saab Pärnuma lõigule jäävate kivisisalike asurkonnast. Kui siin on see põhjavesi, et mis on ka tegelikult Harjumaakonnas on probleemiks, et on liigne vesi, siis tegelikult, mida me liigume lõunapoole, siis tegelikult on seal see rabadest läbipääsud, need, mis inimesi siis võib-olla rohkem kõnetavad ja tekitavad küsimusi. Sa ütlesid, et kogu see hindamine on väga pikk protsess ja see käib läbi üsna mitmelt laualt. Et kus faasis te täna olete? Faasid on meil keskkonna hindamisel väga mitmes kohas hetkel, sellepärast, et näiteks Kohilas me juba koostame siin aruannet. Harjumaakonnas on tegelikult juba aruanne on kohe-kohe valmimas ja mõnes kohas on alles programm kinnitamisel. No selge on see, et need keskkonnamõjusid hinnatakse seetõttu, et need tulevad. Need mõjud tulevad ehitamise käigus ja hiljem kogu selle raute kasutamise juures. Et kummad mõjud nüüd suuremad on? Kas see ehitamise mõjud või siis hilisema raute kasutamise mõjud? Jah, tõesti. Ja kui niimoodi küsida, siis tõesti vastus on see, et ehitusaegselt on mõjud on suuremad.
Samas ehitusaegsed mõjud on lühiajalised. Mõjud on ehitusaegsed siis, kui tuleb hulgaliselt transpordivahendeid siia masinaid, mis hakkavad tekitama heli, tolmu ja selles mõttes, et häirivad kohalike inimesi ja loomasid just oma selle kohal viibimisega. Ja ehitusaegne müra on kindlasti hoopis midagi muud, kui on kasutusaegne müra. Ja selle tõttu on ehitajatele väga pikk nimekiri keskkonna tingimusi ette seatud, mida nad peavad järgima ehitusaegselt, et need ka mõjud oleksid leevendatud ka juba ehitusperioodil. Tegelikult kaasaegsel suurel ehitusel on kohustus anda loodusele nii palju tagasi kui võimalik. Mida nüüd Rail Balticu kontekstis see leevendusmeetmete pakett tähendab? Leevendusmeetmete pakett tähendab seda, et tegelikult me juba praegu arvestame projekteerimisel kõiki neid mõjusid, mis võivad tulla. Ja see, millele me siis ka kõige tugevamine paneme rõhku, oleks see, et inimeste ja loomade liikumine oleks tegelikult tagatud. On tohutult palju läbipääsusid kahepaiksetele ja suurtele võtradele. Me teeme ökodukte ja kõike, et see asi oleks nagu tagatud. Ja ma arvan, et see on Eesti mõiste, see on päris ulatuslik projekt ja sellega kaasneb veel ka see, et me oleme ka loonud juba tingimused ja pannud paika, et mida võiks seirata ka tulevikus siis, et kui ükskord see Rail Balticu projekt on valmis ja kuidas see siis loomadele mõjub. Ehk siis, et see teadmine, see seire tingimused, kõik tegelikult on samamoodi see teadmine, mida saab siis tulevikus kasutada ka järgnevate projektidega ja võib-olla siis seda infot ka samamoodi kuvada ka väljaspool Eestit, et mis on tegelikult on loomastiku seire osas väga oluline info. Ega keskkonnamõju hindamisega ei lõppe veel kõik ära, et alati on võimalik ka juba siis, kui on valmis, raute valmis ehitatud, on võimalik seal teha täiendusi, parandusi selleks, et need keskkonnamõjusid oleks võimalikult vähe. Tõesti, ilma keskkonnamõjuta meil oma harjumuspärases maailmas elada ei õnnestu. On aga hea teada, et niisama uisapäisa suuri projekte teostama ei hakata. Nii et hoiame sellel teemal silma peal, sest tööd jätkub ju veel aastateks. Kohtumiseni!